Mani diɛma naa ŋɔ yɛrila Alhaji Bupi Kulikuli. E mi ni ti ku nya ti pɔhim zuɣu ŋɔ maa nimmohi yɛtɔɣa m-bala. Naawuni yi kɔni insha Allah on the 1st August n yɛrila asibiri din ku kanna ŋɔ insha Allahu Rabbi ti daa mali filim gahindili n-yɛn niŋ Pipɔna dini n-nyɛ Kanita. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam ka a daa yina n-ti tabi so domini man maŋmaŋ lihila filim maa ka be binshɛɣu din be di ni. A mi ni ti ni yi ti yɛri filim shɛli yɛtɔɣa, ti mi ni anfaani be di ni ka di nyɛla din lan tam kalinli zuɣu ka a yɛn kpɛli ka wum nyaɣisim pam. A mi nyɛla ninvuɣ gahindili n-ti Dagbaŋ, to di zuɣu ti suhir a, a ku wum ni kukoli ŋɔ daa niŋ zichili kpaŋ maa maŋ pam ka a daa kana ti tabi sɔŋ Kanita. Filim maa puuni, tɛha minista be di puuni ka Zimboo be di puuni, Sama Kusi be di ni, wɔɣira maa zaa shɛbi di puuni. To di zuɣu man maŋmaŋ daa yɛn shɛbila di ni ka bo niŋ ka a yɛn be kpaŋ ha. Di mi ku nyɛla 40 Ghana cedi kɔŋko n-daa nyɛli. So dim suɣilo ti bɔri a tabi so pam. Ni yɛn ni kom a mi ni 40 ka n gbara nyɛli amaa bilichini n-nyɛ a di daa tu ni a wuhi bilichinsi m-paɣiya. Naawuni tahi ti nyɛviya asibiri maa ka pipɔna daa nya din yɛn kpɛm buɣi a daalibarika puuni m-paɣiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi. N yɛn bɔhi shɛm a ni tooi gbubi m bia maa. Yin kuli yin yɛli kpamba maa ni bɛ ni bo 20,000 na. 200 million maa mi biɛhigu maa bi viɛla, di zuɣu ka n kuli niŋ li toochi tin ya maa.